terara ke ikatumetse bopela gao le fa ile khale re sa bui santse ke le ngwana gao dithapelo di arabile le tsame o tla dutlwa ka leka ke apalelwa botselo ba ntsoka I heard them talk about success I never had the taste of that le nna mpike di yata go pumpumule all my tears satano unkebetse he pretends to be my friend unkutlwe ke rapela father grab me by the hand ak batlo boela kwa ke tswa bodi setsetsela gore ke bone pila kwa ke yang wena fela ramasedi aka khona unkutlwelang botlhoko fa go sena ope yong ka mogelang le bolwetse mo mmeleng go sena ope yong patlang bane ba re ditsala marka jeno bantshaba ke sa istifal dikela gore ka jeno ke tla jang tumelo tlampidisa mdimo ga ke tantahla malibongwe kama ligatiko yeah ya mena go ke sentse ka buinela ka bojalwa le lefufa mo teng gameleng ke tsa ke bue maka ke sa itse le rato ke eng ke tse ke thuba malapa le lemele sa tlhapa le tletse ditlhapa sathane a itumela a mphopotha magetla a ntshepisa tse monate a re muswa go wetla a re ke ena ramasedi ke dumela mo go ena ene ya re ka tsatsi lengwe ke tswalelwa ka sele ke tshepa go rotlatla a tlonkgolola gonne khale ke mo direla mme ka bona itatola a re la kwa mefedile ga ke sana mosola ka ithuta go kuba majeso a tlampofola a inteballa difetsa metsotlhe a intshwarela a nthuta tsela go ya tempeleng ke kana gore jeso ke ena ka mo direla igama lakhe malibongwe kama ligatiko yeah bona jaanong ka ipela ke tla mo rorisa ke sena ditlhong ke bina di fela jeso ke na bophelo ba ka ke na neteletsela sathane re mo paletse mo a ka ske a feta a ka se tlhole a mfura ka molla jeso ke a mo fisa wisa in the name of Jesus ke a mo jikisa dihele ke sutlhile ke itsubala baebele ke itsu rata mongwe ka nna ke katogedisile ke itsu leboga tsotlhe tse modimo a mphileng ke itsu tsosa yo weleng ke mo lebise kerekeng ke mo lebise kerekeng igama lakhe malibongwe kama ligatiko